ШолгӀа де ду, шоьтан де. Иштта схьа а даьхкина тхайн бала дӀаболийна дохуш ду тхо. Иштта меттиг Пионерски тӀехь бала беш ду тхо. Трактор, шанту дӀагӀерташ ю-кх. Хьалха. Ноябрь беттан 22-гӀа де ду. Селхана делкъал тӀехь иштта ло доладеллера кхузахь. Сарахь тхо Ӏадоьлхуш дика догӀуш, ло долуш Ӏадаханера тхо. Дохка ло шайга цхьаьна. ХӀинца хьаладаьхкина йоккха кепара хенан хӀоттам бу кхузахь. АлхьамдулиллахӀ. Тхайн техника хьалалаттина болх дӀа а болийна дохкуш тхо а ду-кх. ЛагӀахь и дӀога хьагуш, шайга марха дохка ю-кх вайна. Тахана ноябрь беттан 26-гӀа де ду. Тахана 8 шо кхечи-кх ЦӀечаьхкара Мартица хьала хьайолчу агӀор некъ болийна. Динчу шарахь кху некъа тӀехь болх бинарий кхуза къаьхьа де дина хезара. Дегӏа долу гуьрже дӀакхаьчна хезара. Вай март баттахь, апреле, лагӀахь такхам хилла юкъахдевлира. ХӀинца юха аьхка болийнарг июль беттан 17-чу дийнахь болийра. Иштта хан ю-кх кхузахь болх бина. Хьайра ЦӀечаьхка вуно дика некъ бу хӀинца. Хьайла Ахчан-Ломал сий а девлла, хьалхадоьлхуш вай ду, Пионерка ваккхаш тӀаьхьабогӀуш вуьш бу. ХӀара шор беш, кхунах некъ беш. Баккхий хийцамаш бу кху махкахь. АлхьамдулиллахӀ. Дукъ тӀе хьалдолу дуьйладелла. Ло тӀера дуьйна хьагуш бу вай некъ хӀинца. Я меттигаш хуьлу. Иштта хьа а балийна. Я меттигахь хӀокху ломан бух хуьлу. И дӀога дӀа а дигна. ХӀинца йолчу агӀор. ХӀара экскаватор вайна ма-гарра, дуккха а дӀо тӀехьа лаха чохь йолу мархал лакхахь ю-кх. Вайна диъ долуш долу. Дика деза мел кӀезга 2 сахьт. 2 сахьт, 8 сахьт. Иза ахьа даккха. ХӀара таханлера де чекхдала герга дахана, экскаваторан метта дӀахӀоттаеш ю. Ши бульдозер, кхин а цхьана 10-15 минотехь бу болх бу. Экскаваторо шор йина йолу меттигаш шаьрий еш ю шиъ. Иштта чекхдала герга дахана кху таханлера де. Алхьамдулиллахь, дика а туьйу, дика хьа а даьхка. Цхьа а кхин хӀума гал ца долуш, дика болх би, алхьамдулиллахь. Иштта басах и дӀо таьӀначу метте, ши тӀе кӀолчиг тӀе дӀадийш ду тхо. Пионерке ваккхаш. Вайн тахана ноябрь беттан 29-гӀа де ду. Я меттиг ердийчи дукъ тӀе хьалаваьлла. Эккха а кей мохк болчу аьлла сегӀаваьлла хӀинца малхбасе. Кху тӀехь лаьтташ ву-кх сан техника меттиг. Цхьа 50-60 метр дегӀа ю вай тӀехь хьайогӀуш. ХӀинца йоккха дукъ тӀехь хӀара уггар лоху меттиг а ю, сегӀавала уггар бегӀийла йолуш меттиг ю. Я меттигаш хилани. Дала мукъалахь, седолу дагахь ду-кх тхо. Иштта чу а диссина, иштта дукха буххалан де а дойла, йоккха малхбаса волу. И догӀу бу некъ. Цу некъа тӀе дедолу дагахь ду-кх. Дала мукъалахь. Иштта дӀабоьдуш, Малхбасе дӀабоьдуш и некъ бу, и дӀо лаьтташ бӀаьста лам бу. Ноябрь беттан 29-гӀа де ду. Иштта меттиг ердийча олуш ду, дукха баьхьа меттиг хьалаваьлла Ӏаш со а ву. Иштта меттиг некъ боккхуш хьалайогӀуш, хӀара лаьтташ йолу экскаватор ю-кх. ХӀинца яра со тӀехь Ӏаш верг, хьалхалера шира некъа тача ю. Цхьана заманчохь цхьа къонахий баьхкина-кх, шайна йоккхаза некъ боккхуш, некъа тача доккхуш. ХӀинца гӀоьзнара хьай, гӀоьзна цигашкахула хьа а вогӀий, хӀокхуза гӀовгӀа ткъуьйста, аьрвагӀа ахьа вирзина дӀавахча, Кемохк, Малхист, ТӀирийчу, ГаланчӀожа, Нашха дегӀавала аьтту болуш хилла кхуш дӀавахча. Аьтту агӀо дӀавуьрзуш, ГӀулой-лам, Цхорой-лам, иштта ГӀалгӀайчу дӀаваха йиш йолуш хилла. ТӀаккха иштта и дӀо тӀехьа лаьтташ болу лекха лам, цу тӀехьа Гуьржий-мохк бу. Иштта и лаьтташ берг бӀаьста лам бу, Малхистехь болу. ХӀара дерриг а дуьне аьлча санна иштта гуш, чӀогӀа меттиг ю-кх хӀара. ХӀинца тахана Делан пурбанца я меттиг некъ боккхуш, вай кхеча хьала. Дала мукъалахь. Вайна пайдехь хир бу кхара. Вайн нохчийн къоман. Дала тӀаьхье беркате йойла гӀуллакх. Ша кепара исторический момент ю кхара. Цхьа эзар шераш хьалха. Цхьа меттиг некъ боккхуш, цхьа къонахий баьхкина. ЗӀок баьргаш етташ. Белаш хилла хир ю цаьргахь хьагарехь. Тахана вай технический возможность алсам ю. Вай беш балагӀа ма цецбойр бара шайн, яра гича, яра сурт гича шайна. Алхьамдулиллах. Иштта ду, эр ду. Догара дӀаболалуш кху хьехьарг бу. И дӀонаг муьйту кхийр бу. ХӀара йолуш экскаватор. ТӀаьххьарлера гӀулч йохуш йолу кхузахь. Йо дукха тӀехь. ХӀара бохь бу, докъа агӀор хӀинца чу дуьйлур ду Дала мукъалахь. Шорта къахьегам дера кхузахь делахь. Ца ца хьоьгуш хӀума ца хуьлу. Делан пурбанца кхуза кхаьчча, Дала мукъалахь. Делан гӀонца кхузара дера дойр ду. Нийсса дукха бахьа метте хьала аьлла, болх беш ваьлла кхин экскаватор. Иштта тӀехь кӀуртуш хьалагӀетташ Б-10 ю. Метте хьайиллина цхьачар хӀинца чу кхерчабе, Дала мукъалахь, хӀинца шолгӀа дӀабоккху шолгӀаниг. ТӀаккха и дукха аттахь деш болх бийр бу кхара. Хьан тӀаьжжим шиммо? Давай, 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 давай. Бага.